pusakaku, o Puang, kurampo mati' olomi. Ussorong katuoanku tama lisu pala'mi, pamatoto'na lan kapatonganan. Lan kamagasan katuoan, la ka'tumo tu rannuanku. Massambayangna' Puang, metanda pa'tunduan, pamatoto'na dika lan kaboro'mi. Rangimi tu sarroku, mintu' tengkamoyaku, da'pa misa' peanganna, lan mintu' tengka ke'de'ku. Karimannina' Puang, lan mintu' katuoanku, angku batang passare, unnolai mintu'na lalanmi. Lan kamagasan katuoan, la ka'tumo tu rannuanku. Massambayangna' Puang, metanda pa'tunduan, pamatoto'na dika lan kaboro'mi. Rangimi tu sarroku, mintu' tengkamoyaku, da'pa misa' peanganna, lan mintu' tengka ke'de'ku. Karimannina' Puang, lan mintu' katuoanku, angku batang passare, unnolai mintu'na lalanmi. Rangimi tu sarroku, mintu' tengkamoyaku, da'pa misa' peanganna, lan mintu' tengka ke'de'ku. Karimannina' Puang, lan mintu' katuoanku, angku batang ma'passare, unnolai mintu'na lalanmi. Karimannina' Puang, lan mintu' katuoanku, angku batang ma'passare, unnolai mintu'na lalanmi. Angku batang ma'passare, unnolai mintu'na lalanmi. Hidup yang kita jalani hari ini tidak diukur dari apa yang kita miliki, karena segalanya akan berlalu. Itu sebabnya, biarlah kita mengisi dengan segala sesuatu yang akan kita bawa saat menghadap kepada-Nya. Saat akhir selamanya. Hanya satu yang tersisa. Yang terbaik kan kulakukan, hidup bagimu, Tuhan. Saat akhir segalanya. Harta pun tiada berarti, hanya yang berdasarkan kasih tetap selamanya. Kau menguji hatiku, di perjalanan hidupku, lewati segala yang terjadi, adakah ku setia? Ku kan memuji Engkau. Di bumi dan selamanya. Kau sediakan tempat di surga saat akhir. Lagi. Sini, Mas. Angkat turun aja, Mio. Yang palabiran na data silulu daripada silulu. Panaraniana silulu na itu tana di silulu. Ayo, kalau mi tege, ya. Kalau mi tege. Mana? Bola-bola. Bola-bola. Ah, bekas itu bola-bola, no? Sudah itu. Dong, main. Apa yang kuberikan untuk mama? yang terharga untuk mama tercinta. Hanya ini kunyanyikan senandung dari hatiku untuk mama. Hanya sebuah lagu sederhana, lagu cintaku untuk mama. Oke, sekeluarga. Om Peter dari sana, Om Sinta. Walau tak dapat selalu kuungkapkan kata cintaku untuk mama, namun lako torroan to parengnge', kisola te mai torroan ambe' indo'. Hidup yang kita jalani hari ini tidak diukur dari apa yang kita miliki, karena segalanya akan berlalu. Itu sebabnya, biarlah kita mengisinya dengan segala sesuatu yang akan kita bawa saat menghadap kepada-Nya. Saat akhir selamanya. Hanya satu yang tersisa, yang terbaik kan kulakukan. hidup bagimu, Tuhan. Saat akhir segalanya. Harta pun tiada berarti, hanya yang berdasarkan kasih tetap selamanya. Kau menguji hatiku. Di perjalanan hidupku, lewati segala yang terjadi, adakah ku setia? Ku kan memuji Engkau. Di bumi dan Kau sediakan tempat di surga saat akhir. Lagi. Sini, Mas. Angkat turun aja, Mio. Tarik, tarik. Angkat langan tu. Ya, oh, pertama mi rokko. Kalau ada itu. Kalau sini. Oh, milih lada. Pori ni. Pori dolo sini ni. Yang palabiranna data silullu daripada silullu. Banarani ala silullu na itu tana de silullu. Ayo, kalau tege, ya. Kalau tege. Mana? Bola-bola. Bola-bola. Bekas itu bola-bola, no? Bekas. Sana itu. Dong, hai. Apa yang kuberikan untuk Mama, untuk Mama tercinta. berharga untuk mama tercinta. Hanya ini kunyanyikan senandung dari hatiku untuk mama. Hanya sebuah lagu sederhana, lagu cintaku untuk mama. lako torroan to parengnge', sisola te mai torroan ambe' indo'.